Hera gu tâtew â kesang lun lei kacheube ze, anui pie ’nsam nai lei. Ning daulakbe Hera ne tewbe. Samde keraibe gene chu ze, samde karchibe lungge, tingchua, tingmuî, acheu ze sa bam le su chak kam lakbe lamui lei, kane zu, I ne kesa pelâng kesa kedaibe, chipau ze sa ’nsam mai ra lei. Acheu ze, anui ruage, Solomon, King Solomon ne rang gai diak pe lau, Ecclesiastes 12 gu kat ge, Remember your Creator in the days of your youth. Nang rehang leu nang pumchi ze bam keluge, Tingwangpeu Hera zu ning tau ze bam lau. Hera tâtew ze bam lau, cheu ze rang gai diak sam ze, namai ge du na hang a hangge chipau sam bam ze pecheu ra di kaksang de lei. Aige I sap ze bambe ’nzikum, nangnui ’nchak kai mei, ’nchak kai mak mei. ’Nzikum le aige I wang sap kai da. Naikum â ne a zu lei ze tiebi zat ti mei. A pei lei ze cheibi zat ti mei. Nangnui ngau pat mei ngau pat ma. A kun tiebi mei. A neu tiebi keu mei. A guang ria ge le pe gei ramme kaisibe ngau mei. Ai a tele ramme ge lei ze pelim pat tibe ngau mei. Ngau la leu lei chebe ning ai lei. Kedeipeirei ge lungkeube leine anui ring bam mak kane. Anui wang anui rapeu ne anui puibung lung ne anui ’ndamai mai ane. Anui peria chang mai ane. Na hang a hang peria chang mai ane anui leu ze Tingwang ta lam, Tingwang tai lam anui zu lei. Chigum ze lung bam ta na ne, natural process. Pelui lung, kedeipeirei gu lui lung sai zi na, lungbi, mi tele le tie di liu lei. Mi tele tiebe means, mi zu tiebe means, aize mi tam pau riane hangbi, hangbi ga, mi zu tie di ni. Mi pei de gu me chei gu sa, mi tam heu, mi tam ngai ta kam, mi tam ga wang heu pei chei gu sui, mi tam bam klon pei lang. Nung le ning ai ne. Kena kaina pau ge hapuang a mi ge hapuang bam ram heu, ngau ta lak, ngau ta lak heu. Lu ka ge gap bam ni, ngang keli ge. Aine samsa ne nang gu, nang kua ze heu, samsei ta. Lu ka alto pa kai u, lu ka bass gum pa kai u, lu ka tenor gum pa kai u kua. Nang geu ram ze ngai ta ti bi ge. Haine mi tam, aize thi bam ze kena kaina puang pa gu ma. Aine mi zu gei li ze pelim kena chum pa gu lei. Mi guang lei ze aini helui hiak pa gu lei. Kedeipeirei lungme pe si ai. Chine ze puipeume, aram puiname, ZNBC kelak puipeu, zeume kesing na. Anui ne chi gai rabe, suna, namai, kacheube ze na hang hang lei kacheube anui haimena chi gai ke lei. Chine namai tingkum 2023 gu Christmas, lo himreu teset anui ngau lube ze, daizeu pau karga lau. Chine I ne kecheu ai neibe anui ’nteumena ngarang ai nei ba ne, Hera ne namai a hangge, na hangge, pemi, pehî pei de lei. Chine Hera zu tuâ mi ze tuâ lau. Hera ta lei ze, tew nei ze tew lau. Hera gu samkie, keringbe samkie lei ze, ’ngking nei ze ’ngking ai lu lau. Namai na hang lei. ’Nchau mai nai kau pa kume anui chi mak lei. Anui haimena namai gum ze, bam herua ze, heleu tew herua ze, tew sam ze bam nei lei. Peting chai si ze, kakachu ngau ta mi, ngau ta mi anui tat lei. Namai anui ruage lei ze, anui gu ZNBC Church lung de du. Anui kehungbe, anui pau, anui nai, anui pui ramme lei ze anui hezu ngau ’nsam mak pe du plan. Hezu ne kansang ngau bam lei be ning se lau. Pau ziegene Solomon ne Ecclesiastes ge anui zu kecheube sam bam ze, anui haimena ning tau lu ze, na hangge pehî pei kelu ge, Hera hang, you make yourself available for God. Aize i ne kecheu ne sam de lei. Christian tewbe ane. Christian tewbe ane. I'm repeating. Kedibe, kedibe, very big, great. Kedibe sa ndu patbe, heu ze ku lei. Sa ndu patbe, confession. Christianity is a great confession. Why? Because with confession, we bring forgiveness. Anui sa ndu patbe ziegene, i mau de lei, hemuibe kau lei, cheu ze, nang mui ne, amui ne sapat kaibe luage, Tingwang gu kelum ze anui ngau lei. 1 John 1:9 ge raw sam bam ze, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. Lun gai ra hangge anui wang anui rapeu ne kuâ ze ra lei, ze sam bam ze. Tewpui ai lei. Zaine, sa ndu patbe ge, tew kam dibe ngau lu lei. Healing. With confession, we bring healings in our lives. With confession, we bring revival in our churches. With confession, we cast out demons. With confession, with the power of faith, even we raise the dead. Anui mui ne sa ndu patbe gene, anui hangge revival kedibe, helungchube pungwang lei. Anui sa ndu patbe gene, Hera kesiabe du anui guatuâ lu lei. Anui sa ndu patbe gene, ka'nnumpuipeu, Tingwang gu rezie gene, kechaibe changbe, tew'nring aibe anui ngau lei. Kane, anui Christian puipeume kekieme, anui dui lak tibe ringting ge kekieme anui lung lei. Why? Nzimai tingmui nangnui da rang ai dibe ze, nang ane Hera hung kau de lei. Hera gu mina chang di daze. John, 1 John 4 gu 4 rang dibe ze, You are of God. He who lives in you is greater than he who is in the world. Nang hangge rezie pei dibe ziegene, nang ane ngam lu bui kau lei kanzu kekieme. We Christians live a defeated life because those who live defeated life, they confess wrong things. Penui dage, tâtewbe ze dui lakbe ringting lung lau zeube ze, penui mui ne sapatbe penui ka'nnumbe ze, anui reipeu Satan gu lungsui ge anui kekieme anui mui ne sapatbe lei. Chibe ziegene, nang chu achu ze chipau samkie ne kebang tew bei lei. Nang chu ze achu ze pitit kai ni lei. Chipau ziegene Proverbs 6 gu 2 ge ngkau ra se, ning mui ge sam sapatbe zene, ning hangge mpia, snare, mpia chang di de lei. Nang mui ge sapatbe samkie zene, nang chu pi di de lei, ngaipat lak dai de lei, ngaipat lak ti de lei, ze de rang. Samkie kacheube ze, John 1 gu 1 ge rang gum ze, Hera lei. Pau ziegene, samkie ze, the most powerful thing in the universe. Samkie ze, ting kedei ge, peranchi lang lang de lei. Hera peirei ga sui. Samkie ze Hera lei da sui, John ne rang ze. Hina, Hera samkie zene, ting kedei peireige dilang lang lei. Chine nang dage bamme samkie ngka i sabe gum samkie ze. Pengeu di kaksangbe peranchi kaksang kau lei. Teilung mi ze tei na. Anai herei ngampuipeu sang lei. Chine anui samkie ze dai zeu ze peseu ra di lau, anui ringting ge kacheube ze. Nang Genesis peruak kat gene, kia hang lau. Kia, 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 kia. Revelation. Revelation changbe New Testament sam de karchibe changbe. Kia kam mai ne nang. Sam ze dai zeu ze peranchi lau, sam ze hera lei kacheube. Nang i ngaupat ku de lei. Chine Genesis peruak kat gene chu ze Revelation kereu kenau kat changbe lungge. Hera gu rezie, Tingwang Jisu Khrista gu zai, aize dai zeu ze rezie bam lau kacheube ze, anui ngau lei. Ting kedei ndamai ze nchimai rang dibe gum ze, samkie ne ndamai lei. Peize ting kedei bam zu lau, peize bam mi ta lei. Singbang, singngeu bam zu lau, mâchi singbang bam zu lau, bam ta lei. Khauring khaurui pat zu lau, pat ta lei. Heka, hega, sungkling ge bam zu lau, bam, rangaibe pat ta lei. Kebabe bam zu lau, be bai ta lei. Samkie ne ta lei. Samkie ne zena kateleu lei. Acheu ze ze nu ka anui gu scripture kiabe pui ne kia zun nai de lei anui hangge. Anui zie kuâ ne kia zun naibe ze anui haimena ngking tau la leu gu lei kacheube ning ai lei. Miramme kuâ mak ge anui kuâ ze ze. Kane zu haimena zu ning tau ai daibe tew ze i rang ai tau dai gu rei lei. Genesis peruak ka gu 26, 28 ge ze. Tingwang gu tâ zane kesang sing lei, cheube ze. Chige rang chik chik kai la lei. Chipau ge Genesis chapter peruak ka gu pedum 26, 28 ge, aipau lung ge ze, samkie chukbe kechum lamui lei. Chipau gu statement, Tingwang ne rang aibe sam, di kaksangbe Bible ge ngau taube lamui lei. Chize ndaikau lau bi ze, anui luigum nzuasiak ze tew gai ki lei. Tingwang ne rang gu lei chipau sam bam ze. Anui luigum nzuasiak ze tew gai ki lei, zai penui ne sungkling ge heka ramme peireige, zai tingkai ge nruine ramme, limruabe ramme peireige, zai kauringdung peireige, zai kedei peirei leine ge, liarua bezat leine peireige, rezie tei ze bam lau, ze Tingwang ne rang lei. Chize chau du rang lau. Namai â ne, nang chu achu rang de lei. Chipau rehei â ne, Adam, Eve, penai zu rang aibe sam bam ze. Namai rehei lungkeu dibe ge, kanungpuipeu leine hangge, chipau rezie, anui hangge pei di kau lei. Chidadege, aipau leine Hera ne rezie pei lube, nang heu zu lu nui. Rezie tei ze bam zu lau nui, rang ai lu peireige. Hera ne rang kedai lei. Ziemmena ze peluigum ze ndamai lube chang. ’Mpeumi benai ’mpuimi ze pa ne ’ndamai gai kedai de lei. ’Ndamaibe runne mak ge, Tingwang ne rang dai lei. Nangnui, chide pau kena ze, ’mpuimi ’mpeumi nangnai. Pung ze, sa ze, kedei peirei lungpui kit ze, nangnai gu rezie kangge, kaikam lu ze, bam zu lau. Zai sungkling ge heka ramme peireige, tingkai ge ’nrui ne limruabe ramme peireige, mâ keringbe zat, kedeireige, ngai ze bambe, peireige, rezie tei ze bam zu lau, ze rang kedai lei. Absolute authority, nang dage pei di kau lei Hera ne. Pau ziegene namai sambam anui pie samai rabe ze, Tingwang gu tâtew â kesang run lei kacheube, chipau gu rezie, Tingwang ne kedei peirei ’ndam mai lu bu chang pei dibe rezie ze, simperin tew ze lungkeube ge anui ngau lei chize, anui kethai sa mai ke lei. Acheu ze Tingwang tâ zane, Hera tâtew za kesang lei kacheube, anui ne samlap ge ngka nu karangkeu dibe, ting kedei ’ndam maibe anui ngau de lei. Zai ne chipau samduage, samde karchibe ngkau rui dai se, degum chui rang ai se. Colossians 1 gu 16 ge, mâ pela leine, ngaube du, ngau makbe du, Tingwang ne ’ndam mai lei, chize pa hang ’ndam mai lei, rang lei. John 1 gu 3 ge kau rang ai se, mâ pela leine, Tingwang ne ’ndam mai, Tingwang ne ’ndam mai mak pe ga lei. Cheu lei. Zai ne Haggai 2 gu 9 ge kau rui se, kechâk keput leine a gu lei. Sam 50 gu 10 kau rang ai se, kedei peirei kebambe khauring khaurui leine a gu lei. The cattle on a thousand hills. Heram lua chang senangbe ge bambe khauring leine a gu lei. Genesis ge Tingwang ne rang ai di sambam ze, New Testament samde karchibe ge tewpui lei. Pe gu sakhi chang ai lei. Pau ziegene namai nang i, Tingwang gu sakhi hang ziegene anui mik rak king ze namai ntau dam bam ni. Nang ze kangaube Hera lei. Hera gum kau lei. Pelama ne Tingwang samkie luigum ze, nang chuane peluî siak ze ’ndam mai lei. Created in his own image. Peluî siak ze ’ndam mai lei kacheube, mina nang â i â chang kau lei. Ephesians 5 gu 1 ge kau rui se, chidaze Hera heli, Hera, chidaze Hera heli kahelime, imitators of God chang lau. Be imitators of God. Hera heli kahelime chang ze bam lau, cheu ze Ephesians 5 gu 1 ge anui rang lei. Hera lui, Hera gu tak anui heli ra. Hera ne sa gumme sa ra. Hera ne tewbe gum ze tew ra. Hera ne kangngaibe gum ze anui le ngai lau kacheu gu lei. Christian puipeume, Hera lui tewbe, Hera tak tewbe, aize Tingwang ne lunei lei. Pelama ne, pa, anui hangge kanungpuipeu leine hangge, pe gu rezie pei di da ze. Pei bei ze tew mak sena, chiane anai, Hera zu tew kanseibe sang ni de lei. Hera lungsui tew mi aibe mak lei. Kanzu Hera ne lunei bane, na hangge pei dibe rezie ze, nang teipat chu lau, tewpat chu lau kacheube kau lei. Name ramme ne pe pui pe peu zu, pie lu ze pe pui peu tewbe tak, tew gum ze, Tingwang Jisu Khrista kedei pei lung ai lu pe gu ministry tingkum kechum ze pi tewbe tak siak ze, nang chu achu tew lau kau lei. Bible scholars me kekim ne rang lei. Christian puipeume, nang i hereingame puipeu chang lei rezie teibe kau chang lei dizai na, Jisu Khrista tewbe siak ze tew bi lau. Chidezai nang mau ta de lei. Chigum sambam luigum ze, nang chu achu lei ze namai kacheu ai lei. Be the imitators of God. Jisu Khrista gu pikim anui ne pie dezai, pe gu ministry tâtewbe pie dezai, ningdaulakbe tâtew misongga ze ra lei. Samlapbe ge anui ne pie dezai, Mark 11 gu 23, Matthew 17 20. Zaine, keda kedabe bam ge, Hera kesia zu kau tuabe, fig tree zu, Jisu Khrista ne heu lau nui, hebia, lu kane fig tree ze chai dibe anui ngau lei. Tingkai zu, Jisu Khrista ne wind, tingkai chibe wangme zu, pa ne, pe mui ne sa ba kai bibe, lu kane khamngap tibe anui ngau lei. Sungkling zuage, pa ne samchaibe ze, sungkling kham dibe anui ngau lei. Zaine, Hera kesiame ram zu, Pa ne samsa gap kaibe lu, raksia pak tat tibe anui ngau lei. Kechaibe sangme, pa ne samsa pe kai lu ge, pe kuâ pung dibe anui ngau lei. Khrista mui gene pat tibe sam keme ge, chipau sam kie ze wangchang dibe ze anui ngau lei. Kangpuipeume, hezatpuipeume gau, chipau zu rang de lei. Namai nang I ring bamme ze chipau za, chipau tak ze tew lau ze rang ku lei. Anui ’nzimai gu sambam ge sa tau ze kaibe ze, kalek cheîne repeat tew ne lei kacheu bane. Ting kedei kandam luge anui ne ning daulakbe. Chuna anui ne kizie sa tatpat ze ngang rak pie ne, tinggîm ge gi nai ziu wang ze, hekeu lamui rei. Tingchua nai mik. Ting. Pehî pehî ge tingrui ai. Tingsie lei ze buî kap ge pei ai. Anui gu mâ helei ra mi rabe hî ge, tingsiebe buî kap pe pei ai. Ting lei ze buî kap pe pei ai, ’nggeuki duibe pei ai. Zaine khauring khauruibe ge bambe leine anui ge pei wang ai. Anui gu ringting lungdaube ya ge, kedeipeirei kelum leine hangge, Hera ne ning daulakbe tang tew lei. Pe gu ning changlakbe, nang I ne ning changlakbe, meram kuâ tew intricate workings, ning changlakbe ge tâtewbe ram ze anui ne ning aibe luge, Tingwang gu tâ ze a kesang run lei, kacheube ning ngau pe lei. Anai runne anai pum pie ni ge. Just look at your body, the human body. Anui pum ze ning daulakbe kat lei. Hera tâtew kesang lei zebe nang runne nang chu pie ne lam ka. Just look at yourself. Nang pi, nang ba, nang kun, nang mik, pie ne. Every part of your body is absolutely fantastic, unique, it's marvelous. Nang pum ge bambe, nang mik, nang kun, nang kuak, nang ba, nang nung, nang pua, nang kei, nang king, nang kei, nang ra, nang nanria, nang nung, pam de ze bambe, tuk, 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 tuk bambe, ning kam mai ne lau. Aizene lia ngau ka la lei. Hera tâ ane kesang lei, zebe anui ngau de lei. Nang I si ze, pe gu living testimony, living example de lei kacheube anui haimena ning tau ai ke lei. Kanumbe gu reziegene, Hera ne ning daulakbe tâtewbe, Sunday, keraibe Sunday ram ge anui ngau lei, Old Testament ge. Enoch kacheube peu, tingkupeu za, kechaibe ngau mak ge tinggîm tat ti gu lei. Enoch ze chai mak lei, Hera ne tinggîm lam zu tat ti gu lei. Elijah zu lei ze, ring ze tinggîm tat ti gu lei. Elijah lei ze. Zene, Noah ne hedui neikuaktewbe ze, anui ne ngau lei. Pa ngau mak ge, mâ zu tingrui a nu makbe bam ge, heneikuak tew lau. Hera ne rangwangbe pa heneikuak tew lu. Tew lu ze, tew lu aibe hige Tingwang ne, nang kiduîme lei neikuak lung gu kam lau, gu kam, aize pe kiduîme nri ai ta. Anui ne Bible kiaine, de gum ne pat ti mei, Noah rei ngkau pat ti mei, hedui di wang de gum ti mei, haimena chi kam. Chirunne mak ze, Israelme ramme zu Egypt ne nguapatbe luge, ’nzimai rang ai dibe, ning daulakbe, tâtewbe, Hera reziene kesang lei kacheube ze ngau aibe ze anui ngau lei. Chipau luigube penui tatpatbe luge, Red Sea, sungkling, penui kabe ze anui ngau lei. Ning daulakbe tâtew ze chipau zu anui ngau lu lei. Acheu ze Moses chipau Red Sea kapat lube chang, Penui huang dai keluage, Israelme ramme, ’nzimai rang deme hang dai zeu lia, hang dai zeu lia. Lak seruk. Lak seruk kau du Moses ne ngau lu be pe luage. Complain ne, complain ne. Anui aige hai ke hai na lung le complain ne. Lak seruk ge hepei pezat pezat, hepei lak seruk wang herui dege complain ne pekit. Moses e pung ta lak ti lei. Dega, hei, Moses be gau, aram Egypt ge anui bam kelu a, tingnei neibe tew rai, hemei ramme le, gineu lia, hingra habe lia, zat ze anui tew ma, kat chu wang ka, lei lak kesang lei. Lak seruk hang, hemei keu katew peube ning ai ne ngu lia. Hera dage, Moses ne kellum mai be luage, Hera ne pe dage rang wang ze, ei, chau mai ne, nangnui hemei tew ngau li nui, rang ta ne. Lak seruk hangge, Tingwang ne hemei lang. Keu kat. Chipau suang kau tew se, penui ketak ne pei ta ne, mana. Tinggîm gu ketak. Tinggîm keneme ramme tewbe ketak ze lang ai. Ning dau lakbe. Hera tâtew ne kesang lei chibe, chige anui ngau lei. Chi kapat dai lu ze, Mosesbe ne, Horeb kacheube, deilu ge wang keluage, Israelme leine, herei kesang lei. Hedui sa ka ga de lei, dai tei ze anui, herei ze hedui sa mak ka lung a lau. Complain tew dai se. Moses dage Hera ne, Moses ne Tingwang da kellum mai keluage, Tingwang ne rang. Hang lu ze, Horeb luage bambe, ’nchukâng ze nang lak kai de lau, nang tui ne lak kai de lau. Dezai nangnui Israelme lei, hedui sa ka bam lei. Hedui Horeb gu chukâng kedibe ge, Moses ne petui lak kai be luage hedui sa ka makbe luapat de lei kacheube anui ngau lei. Chize kapat dai lu ze, Rephidim kacheu bamme, Amalekites ram ne, Israelme reitew mai si lei. Chipau keluage, Mosesbe ne heram lua kehube ge hang lu ze, petui zu chu ai de lei. Petui zu, petui, sorry, petui zu chu ai dega, Israelme ne ngam. Pe ba le lak tingkeu dai ga, Amalekites ne ngam wang dai. Hebe dega, petai ge sap kena Aaron nai Hur ne, pe ba pau chu aibe ta lei lei. Pe ba pau chu le sa bam. Pau le lak ga ’nchukâng pung lu bam mi ta ni. Heu dega, heu dega, Rephidim ge ze. Pe ba ’ngkangme keu ta di de, sa bam dege, Joshua ne Amalekites nu ngam mai lei, zebe anui ngau lei. Chige lei ze, Hera tâtew kesang lei, zebe anui ngau mai lei. Aine chige tak kabe dai ze. Aige lei ze. Amorites ne herei tew dai se. Amorites ne herei, Israelme herei tew wang dai keluage, Joshuabe ngam lak ti, ngam lak wang di lei. Naimik ’ngkang clean zu bi ze, tat ti dega, pelung hereu di lei. Naimik keu lei na penui ngam lak gu lei kacheube, Israelme ramme ning kau lei. Pau ziegene mâ tewsua ga lei Joshua ne pat lu ze, Tingwang na kellum lei. Hei Tingwang, naimik pei sap kai lau, kellum bei ta lei ni. ’Nzimai anui ne ting sau lau, kellum mai bei. Namai nang Joshua ne kakellum gum ze, ’nzimai anui ngau lei. You have the power to do it. Hena Joshua ne pat lu ze kellum mai bei de lei. Gibeon kacheube bam ge ze penui herei tew bam lei. Pau bam ge ze, peize naimik ngai ta lau. Tingwang da kellum gap kaibe naimik sap mang ngai ta lei. Pelui naimik keu ta lei. Zaine pa ne sa dai ze, Aijalon kacheube bam ge hekeu ze sap pi lau. Hekeu le chi ngai ta sap ting. Acheu ai bei ze, Amoritesme zu ze Israelme ngam di lei, ze ne ngau lei. Aize nangnui Bible pie nei hangge Joshua 10 gu, 12, 13 la lei. Pau sambam ze very interesting. Nangnui kia ze daigum ze, aize scientistme ram ne research tew bam luage, kesang mei be. Anui gu speaker tingchua, anui kina Armstrong ne rang ze, Hera rasam ne, with evidence, pelingsing lei kacheube, sakam ai dibe kau. aibe bam di kau lei. Kesang lei be ze proof tew dibe ziegene. Scientistme ramme ne pau lamme Joshua ze sui nai mei kam sang kam mei be, penui research tew gutbe luage, kesang lei. Hera gu Tingwang gu tâtew za kesang lei zebe aibe du anui ngau de lei. Aine pelane lamui lei, sak kam lak lei. Pehî tat tibe ziegene kanzu. Mi dage misuibe ziegene, nangnui haimena ngking zim, ngking rim, ngking nei, ngking bam ziegene, acheu ze, sa, tibe ze kai de lei. Acheu ze anui ning daulakbe ta interesting kat tewbe kat lamui ri lei. Kacheu bane. Anui haimena chi rabe. Elijahbe ne Mount Carmel ge hang ze, Baalme gu prophets, ziemmena haimedai ringeu. Asherah gu prophets, haimedai. Total, hai sa ze ringeu challenge ne. Mount Carmel ge. Chau gu ra ne. Kapelingbe lau, kacheube ze. Ma ne, pi kelei, ze Elijah ne, rang aibe hang. Haimena Mount Carmel ge. Kebui sang kena ngau lu ge hang lei. Chau, nang kiangna, Baal kiangna, Asherah kiangna, kelum rei lau. Anui kelum gu, chau gu ra ne kesang lau, zina, aipau, kebui dibe ze, kebui dibe ze, lu kene ru niang ra hangge, tinggîm ne mi lam keu lei. Chipau dizai na, za azang gu ra ze kapelingbe ra, peling singbe ra de lei, kacheube anui haimena ne lu ra de lei heng ze ze. Penui sam mai lei. Eu! Baalbe kiangna kelum rai lau, nang kiangna Asherah nai, Asherah prophetme ramme Baal kiangna kelum rai lau. Him. Haimedai de ringeu ne kelum mai ba, anui aige haina haichum bamme changbe, him la heu. Nangnui ning ai ne. 850 people. Look at, sui kat hung ke tewbe ne kelum di lei. Kelum, kelum. Mâ zu hami leng keu ta da, mâ keu ta da, zing. Penui duang ga. Elijah ne penui zu pa tew ze, Tingwang zei di wai lau. Tingwang teki tat ti wai lau. Ui, le me kani ma tat ti mei, terup tu tat ti mei, hega kua tat ti mei. Ai ne kaisibe sam nui. Nangnui king i rang e. Heu ze, heu, pa tew ze, heu Tingwang nang gu rapeu zei di gu rei lei. Heu ze, pa ne rang lei. Tew tew ga tew du lak lei penui. Baal kiangna ze, Asherah kiangna ngam lak lei. Heu na, ga Elijahbe gu nang tew dai lu. Heube ze pa ne, anui Bible kia kene pehî ga dibe ziegene. Pa ne kakelum de lei, hei, Abraham, Isaac, Jacob rapeu gau. Nang gu ning dau lakbe nang ze kapelingbe ra lei gabe. Chuna hai sing liai ze lau. Kelum ga. Lu kene hemi bung. Hemi mi. Peranchi kasangbe mi tinggîm ne lam keu lu kene chipau kebui ze ru kam. Hiau. Baalme gu prophets ramme, Asherah gu prophets ze na hai sat ringeu ze. Penui tuang ga lei ze penui ngau lei. Hera tâtew. Ane kesang sing lei, ai du ning ngau lei. Jisu Khrista ne pe gu ministry tewbe lungge, railangme gu Greek Khrista gu ministry chu gap ge ning daulakbe tâtewbe ze, Kana nâu ga gia bam ge, hedui zua zau pei mi aibe ze, aize, ning daulakbe tâtewbe kat de lei. Khrista gu ministry ge, pa kenabe ge, tingku pang mengeu, kapui kena ne chang dai zeu du, tewpei tewsak kai di lei ha. Rang ai ne nangnui hang New Year mai prize tew lei. Chang medai ni chang mengeu. Chang mengeu heu. Correct. Chang mengeu rune ma. Chang mengeu lei, lei, chize pe pum chibe lang lei, lei. Ai sone ke bam nui lei. Penui tew nggeu ting lu chang, pui hena lei ze, chige kawangbe leine, Jisu Khrista zu hedau ra wangbe leine, tewpui ting lube chang. Nthui kereu kena keu pat lei, ze lei. Pau runne mak rei lei, Jisu Khrista ne ning daulakbe tâtewbe ze. Tingku, ziemmena chang medai ze lei ze pa ne pei tewsak kaibe du lam di lei. Chi runne mak ge Khrista ne, tatpat pe luage, paralyze tewbe kau. Tewmi ai, pe mikchip zu pei ngau ai, pe kunchit pe kau zu pei seu ai, pe mui samsape, pui bung lung ne lungtuak gene, samsa zat makbe kau zu lei ze, luakane samsape kangge, rezie pei ze samsa dibe anui ngau. Leprosy pe gei ra, lei ze tewmiabe anui ngau. Chirun mak ze, kechaime chang pei ringbe anui ngau lei. Aize nangnui kia ne Matthew 9 gu 27 ne 33, Matthew 9 gu 1 gene 2, Matthew 8 gu 1 gene 3, aine John 11 gu 43 gene 44 ne, apau ningdau lakbe tâtew ram ze anui ngau lei. Kane zu apau ruage, Hera tâtew ze kesang sing lei, ningdau lakbe lei kacheube za, Jisu Khrista chai lu ze, Calvary Cross keringchu dai dibe ze. Chize, Hera tâtew ze kesang sing lei kacheube, di kasangbe ze, anui ngau lu de lei. Nzi mai sambam, Hera gu rezie kesang lei kacheube, Tingwang Jisu Khrista, hemei pum zai pum se tew ze, kedei peirei lungkeu aibe ze, chize. Hera tâ, Hera gu rezie kesang lei ze anui ngau lei. Namai, pe tâ zane, pe tâtew zane kesang sing lei kacheube ze, Jisu Khrista chai lu ze, ringchu dai dibe ze, ne rang de lei. Anui luake, haimena samrak kai ri ke lei, peting te da, mai a lui mai da, ze haimena king mi ze king ai ke lei, nangnui le lak lei, nang le lak lei rang ai lau, i sau kap tu lei nui. Haimena anui sapchu ai di ke lei. Sapchu ai lu ze, anui pum le ze ngai gai, ngai ze ze kai, anui gu zi tingchu a sai ne le ze rang da, mi pum ngai ze ze kai, ale mi sai sai mi le, ka chu zu pi ai, ka zu pi ai. Nui rim rim mai, ai de i kasang gu lei, kanuibe ze hereheu di lang lang lei. Smile doesn't cost you anything, but it enhance your face value. Nang kanuibe ze mâ zu pe mi peibe gu ga lei. Kane zu, nang lui yibe, nang zu gut ze, liai lei. Anui haimena sap lube luigum ze, anui mui ne, nu ka rang ai dibe, Christianity, Christian tewbe, ane, kedibe sandu patbe zu ku lei. Herei ngambe, sa kandube ge herei ngambe la lei. Satan rei ngam lei, kelunbe ngau lei, tewkamibe ngau lei, kechaime sang tew ring ai lei. Nang mui, a mui, sandu patbe ze rezie lei. Pau ziegene, herasam nang mui a mui ne sandu pat ke lei. I sapa kai ne a sai sui lu nui. Aize anui confession lei nui. Namai apau bam gene nang pau ki gene na zene anui program lui tatpat na herei ngamme tew nang tatpat lei. You take it. Aize Hera rasam lei, Hera ne rang dibe kau lei. Pau ziegene nang lungsingme ne pau sam bam ze, anui sa sam lei. Mi mui ne sandu pat gu lei, confess tew gu lei. A sai sui gai ra. Herasam leine. Ze a. Hera gu sui. Zai. Keteilia gaibe. Gene pat lei. I a. Hera gu. Me de lei. A dage bambe peu. A. Kedeirei ge. Bambe. Peu sua du. Di da. Degeu. Haimena ntau de ke. Pera ne na tei chang. Lui gu da. Chine ze puipeume. Ngka Tingwang tâtew ze kesang lei kacheube. Anui pechui, pechui, pechui ge anui ngau sam lei. Haimena mi lung ge luai tau kam la leu gu de lei kacheube. Ning ai lei. Pau ziegene, namai â ne, nang â ne, Hera ne kelang ai lume, Hera ne rezie pei dime mina, Hera gu me de lei kacheube nang chi de lei. Pau ziegene, nang mui ne lei ze ngka, nang sap lu ze sandu pat ti de lei. Chidaze, Namai anui ne chi ai rabe. Chipau sambam ze nang i teilung lu ze anui tatpat ra de lei. Mark 16 gu 17 sambam ge ze. Chize rang lei Jisu Khrista ne. Signs will follow those who believe in me. Ning daulakbe tâtewbe ramme. Achu kanumpuipeu, a kuâ pungme puipeu ane. Bam pe dage bam gu lei. Penui zene, Hera kesia du a ziegene gu tuâ lei. Penui zene, heleiria karchibe, new tongues. Leiria karchibe. Anui gu normal, anui ne sabe, sam makbe. Sam penui sau lei. Penui ze, heneu keringbe teichu, penui ba ne teichu gu. Zaine chai lu buibe, poison. Penui sak ze bam gu lei. Kane, penui sak ze bam ne su du chai ra mak lei. Heneu gu poison, penui ne, penui du tewchai ra mak lei. Kane, penui ne kanrame puipeu dage, penui ba ngie pat ze pelumai gu, dezaine, kanrame puipeu yi gu lei. Aipau sambam ze nang chu achu namai rang ai de lei. Pelama ne Tingwang tâtew leine ze, anui kesimprin de ze namai anui ngau lu de lei. Pau ziegene namai ane, nang i, a hangge, na hangge, rezie bam ze. Teilung mi ze teilung ra lei. Hera ne ka'nchibe, Hera gu purpose, nang dage pei dibe ze, nang i lungpui ra de lei. Kekieme nu karangbe, nang mui gene sapatbe ze, duilakbe samkie, anui sapatbe ze rei ngam mak lei. Pau ziegene namai ane, naikum Christmas gene seu ze, 2024 tatchu dai rabe ga, kangambe sam ne, anui tei lu ze tat gu chu kei lei, seube ze. Haimena da kacheu nei lei. A zatpuipeume gau. Nang i ane, Hera ka'nggiabe, mikpie ge kai ze, pekan kang ngam gu mai di kau lei. Haine Hera ne na hangge, rezie pei di kau lei. Luk 10:19 ge rang ze. I have given you the authority to trample on serpents and scorpions and all the power of the enemy. Nang hangge, kanumpuipeu nang i, a hang na hangge. Kesiabe, Hera kesia leine zu, ngam ra hangge, rezie pei di kau lei. Kesiabe ne nang chu ngam dai ra mak lei, ze rang ai lei. Pau ziegene zatpuipeume, anui namai ane, ku ze tatpat chu kei lei. Herei ngamme puipeu, chang lu kei lei, kacheube sambam ze, rang tau ai lei. Acheu ze nu chuna ane, nang samkie ze Hera lei, nang samkie ze keringbe lei, chidaze, chipau keringbe ze, nang i tei tip ze bam lu kei lei. Confession. Anui peinsang pelungsang bam lu kei lei. Nang mui ge keyibe samkie, nang mui ge kangambe samkie, Hera rasam ne puiting ze anui sa pat kei lei. Nang lung ge Hera rasam ne puiting ze bam luage, nang sam sa pat pe leine pengeudibe chang de lei. Rezie bambe chang de lei. Tewneu lu, hi di lau, ai zene, tewneu ne i du de lei. Hera kesia nang tat ti lau, zene, tat tu de lei. Kanzu nang da, a dage chipau keringbe ze, chipau gu, Hera gu atmosphere, Hera gu environment ze, anai dage ga di lei zena. Anai chipau gu rezie da ga rei lei. Pau ziegene chipau gu Hera gu rezie bam rabe ze, Hera dage anai na wang ra de lei. Anai Hera dage confession tew ra de lei. Hera sam kie leine ze, anai lung ge kaipuiting ne ra ze. David ne rang di gum ze, He, peu Tingwang gau, a lung ge nang sam kie ne kaipuiting ai bi lau. I mpui tat mau ma ra hangge, seu ze David ne kakellum lei. David ze, Sam 119 gu 184 ge, Rawaibe sambam ze, 64, 66 ge. 8 ze 6 ge mei. Rawaibe sambam ze anui ngau lei. Davidbe ze Hera kakellumbe ze. Tingmuî kat ge chu lu sena lei, Hera kellum. Namai nang i anui du challenge tewbe chipau sambam gene. Dai zeu ze nang, nai kat ge Hera kellum ma chu lau. Dai zeu ze nang Hera kellum ma pehî bei pat lau. Hera kellumbe ge rezie la de lei, ze anui chi lei. Hera rasam ge rezie la de lei, kacheube chi lei. Pau ziegene nang dage pei dibe rezie ze, pelingsing ze anai. Hera tâtew â ne kesang lei, zebe, anai ne lia gu lei zai na. Anai kellum kie ra lei, Hera rasam ze, anai dage kapui ting ra lei. Anai chipau ze hereipuâ kaibe. Hera gu hereipuâ kaibe, ze rang lei chipau. Pau ziegene, anui herei ngam puipeu chang ra. Haimena na kum â ne, anai kum Christmas lui gu da. Na kum â ne, nzi kum gum ze memory verse kia dai ra. Competition bam gu, kia chichime, kia kangkiekeme hangge. I ning ki family bia ne anui prize pei gu lei. First, second, third. Consolation prize le pei gu lei, na kum Christmas ge. Anui haimena, hezu ne hezu dau dai ze. Anui Hera zu tua herua dai ra hangge. Wangbe luage, pechu tuabe nai teri ze pe sam kie ne, anui sandu ze bam ra hangge, kacheu lei. Chibe ziegene, na kum â ne competition bam gu lei, Bible verse, kia kangkiekeme hang, prize pei gu lei kacheube ze, rang dai, rang dai ze rang tau lei. Haimena, pelam â ne, nang Hera sam ze nang dage pui ting ai dezaine, nang herei ngam puipeu chang lei. Haimena, na kum dezai, na kum gum ze, hezu ne hezu kaka chu, hî ne ze anui dau dai ra hangge. Kaka hangge kakellumbe nai teri ze. Hegui ze bam ke lei, kacheube ze, rangchang ai kedai de lei. Haimena ngking mi, ngking zun, ngking ai beibe zene, tuâ de lei. Haimena peireige, Tingwang kahingnambe, hegei tenaibe, suibe, Hera ngeu tew kandibe peichang lau. Tuâ keu de lei.